Lotto results. Magandang, magandang morning, Idol Lawrence. Daytoy iti PCSO Lotto result tayo manipud iti 9 PM draw para iti Ultra Lotto 658. Winning combination start number 29, 52, 49, 55, 25, and 9. Adda nakagasgasat nga nangabak, adda milyonaryo nangabak isuna iti 100,333,661 wenno 631 and 91 centavos. Congratulations kenka, kabsat. Ket para met iti Super Lotto 649, winning combinations are number 33, number 9, number 22, 37, 44, and 25, with a jackpot prize of 117,854,307 and 91 centavos. Awan ti milyonaryo kadayta nga banag. Para met iti Lotto 642, winning combinations are number 17, 36, and number 5, 7, 8, and 38, with a jackpot prize of 15,639,575 and 61 centavos. Awan ti nagasat nga nangabak. Kadua iti 99.5 IFM Laoag, siak ni Idol Shanti Papi Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News. Lotto results.